Hello everyone, tuni nikhon jong kichat tijat umtah le muthei lou lhagao kidang camera footage a kona ana kimudoh ho chu ana vekhom hiu tin ana seikhom kit tau hite. Akhat channa hin California gam a kichep golnop thupi tah kimanna mun The Terror of Tower kiti mun a hin Sim Walk kiti pa in jong video ana la le in ahile thil lamdang tah khat hi ana record doh kha in ahi. Hilai a mi kitol touna in dan mai a mi khat atou hi akimu thei in ahi. Hinla chamlou kah in ama hi amang kit tan ahi. Chule akihet chet theina dingin mi kitol tou jina front camera hi akicheng in ahile ima hi mudoh thei ding ana um kit pon ahi. Kitol touna front camera konin vang ima ana kimudoh pon, same camera direction a konin vang hiche thil hi ana kilang in ahi. Hiche thilsoh jou ni phabep jouvin hiche lai routine management pan jong hiche lai lift quality chu checking aga bol in ahile CCTV footage a konin hitobang thil lamdang tah hi ana kimu kit in ahi. Namu thei em, hilai a hin management pa nung langa hin second khat jong lhing man louvin mi khat hi ahung kimu pil jep in ahi. Hilai a kimu mi hi anunga kimu jou chomkhat set jou nungin apang lang khat a hin ahung kimu pil jep kit in ahi. Hilai kimu lhagao hi nangin ipi hin ti natim? Ole hilai lift a ana tou jinga thi ho lhagao ahi kha dem? Nalunggel hin sei. Ani channa in YouTuber Shutdown Hunter UK TV kiti nu hile aloi teu hin England gam a in gimnei tah khat hi explore ana bol uvin. Hiche in sunga hin numei khat hi black mark ati jiu lhagao hin ana that e tin jong akisei in ahi. Amahon jong room tina a chun camera afit uvin, alah uva Amy kiti nu jong hin upstairs a mirror a chun akive in ahile hitobang kichat um tah thil hi alhung in ahi. She makes like a creepy smile. Oh. Oh. Hilai a hin Amy jong mirror a chun akive in ahile akam chu ama toh bang lou tah in lentah khat ahung pha in, amaho jong kichat tijatna le lungdonna in alo dim jeng uvin. Amahon jong lhagao phalou ahi tilou chu ngoh ding dang ana nei pouvin ahi. Athum channa in YouTuber Mister Omega kiti pa in Switzerland gam a train tunnel lui tah 1891 lai a ana kisa hi explore aga bol in ahile, aman jong mu dinga dei umlou le kichat um tah thil hi ahin tuh in ahi. What is that? Ugh. What the? Hello? What is that? Max, what is that? Hello? Is there somebody here? That's just creepy as... What the hell? Is anyone here? What is that? Oh! Max! Hurry up! Max! Max! Get me out! Ama jong ache phei in ahile, tol a chun naocha kichepna khat hi ana um in, happy birthday chu kilha in, aman jong mi um am tin chun asam le in, akinunghei in ahile, anunga hin bang kikah hin mi khat hi ana ding in, ama jong kicha tah in hilai mun chu dalha in ahung jam in ahi. Aphat jong hi jan khovah kon pung 4 vel ahin, laiya mi ana um ding kiti chu thil hahsa ahi. Ajeh chu hilai tunnel mun hi khosung toh in kilometer 1000 val a kigamla ahi. Ali channa hin Japan gama YouTuber Yama Khuit kitipa hin in hoitah khat hi manlhomcha in ana mun, aman jong kipah tah in contract chu ana sign pai jengin. Hinlah hiche in chu ipi dinga chubanga manlhom ham ti chu Yama jong alungthim lheh jengin ahi. Aman jong athu chu ahin khol pan tan ahile, hiche in ana nei masapa chu hilai bathroom sunga chu ana thi ahi ti chu ahin hedoh tai. Hiche ma bangin chun insung le bathroom sunga hin golgit le thilgit jat chom chom hi ana lhung ji tan, Yama in jong kholdoh tei ding agot vangin mitmu changa proof doh thei dingin hin ima hi amudoh jou poi. Jan khat hi aman jong a in polama hin ogin gimnei tah khat hi aja in ahi. Yama in jong hiche ogin ajah jah in chun polanga chun apotdoh in, hiche ogin ajahna mun lang chu ahin jon in, amun alhun phat tah in hiche ogin chu athipdoh tan ahi. Chule a YouTube viewers hon jong hiche ogin kijahna mun chu recover ahin thah bol kit dingin ahin hah ngeh lheh uvin. Yama Khuit in jong hetdoh le kholdoh tei ding agot jeh in chun thermal camera khat jong hi a order in, aman jong hiche ogin ahung gin khah kit ding chu angah tan ahile. Aman jong ana ngah jing ma bangin nikhat hi hiche ogin gimnei chu ahung ging kit tan ahi. Aman jong a camera teni toh lhonin twisa lai chu achoiyin hiche ogin kijahna laitah chu abuhkhum in ahi. Aman jong twisa abuhkhum khum in chun hiche ogin chu ahung peng jah jengin hijouvin athip mang kei tan ahi. Chule a thermal camera konin jong chu ima mudoh thei dingin ana um kit pon ahi. Nangin hiche mu theilou lhagao kidang hi ipi hinte natim, i hi dinga naginmo em? Ole hiche in ana nei masapa lhagao chu ahi kha dem? Nalunggel comment lama hin seiyin. Anga channa hin Japan gama ana viral mama jeng video clip khat ahin. Pusar mi khat hin akimang talou bus lui tah khat hi explore agabolna ahin, thil lamdang tah khat hi ana tuh in ahi. え？あれ？あれ？え？今、誰かいたんだけどさ。あれ、慎太郎？おい、慎太郎。Ama jong bus sunga alut gon ahilou, window a konin chun numei khat hin ahin ve in, aman jong asung lam chu ave vangvei in ahile hichu ana um tapoi. Nang lunggel a hilai thilsoh le hilai kimu lhagao hi ipi hinte natim, ipi lhagao hi dinga naginmo em? Agup channa hin TikToker Donem kiti in a hin thil git le gol git jat chom chom hi ana lhung jin, jingkah khat jong hi ama jong avaikon masangin akichan lam chu cha kiom dingin ahin jonin ahile, akichan sung chu ahi ding dol bangin ana um tapon, touna ho jong ana kisulhu in, akichan kot ho jong ana kihongin, mi khansetna nung danin akilangin ahi. Well, as you can see, it's morning, guys. This is just a quick update because I got to get to work. But when I got up this morning to get my coffee, I walked into the kitchen and saw this. So I guess you guys were right that activity seems to be picking up because I have been, you know, doing renovations. I replaced all this stuff, this dishwasher, this stove, the oven hood there. But this morning when I came into the kitchen, I noticed the cabinet was open, and then I noticed this chair. So I checked the Ring video, and it definitely freaked me out. So Nikhat a camera footage a konin a insunga hitobang thil alhun hi akimudoh thei in ahi. Hilai a hin chel hi achamin akikai phei in ahi. Chujongle hilai a hin akimu chen behseh lou khat hin chel hi asei phei jong hi akimu thei in ahi. Nikhat jong hi sun a in a um pet in hin hitobang thil gin le ogin jong hi ana ja in ahi. Hey guys, my hall walker is back. I'm gonna go into the hallway and see if I can hear. That sounds like it's down at the end of the hallway. Like right back there. Holy, that was definitely somebody's right standing behind me. Amapa hin aseina a chun, anung langa konin hin mi khat hin ahin tham dan in khun ahe in, "Help me," kiti ogin hi aja in ahi. Amapa hin abul langa hi ajinu lhagao hi dinga aginmo ahin, hinla ajona lam hin ajinu lhagao hitalouvin, lhagao dangdang joh hi dingin aginmo jo tan ahi. Asagi channa hin YouTuber RC Fun TV team kiti ho hin Bethan Bang Cambodia kiti gama um in gimnei tah khat hi explore ana bol uvin ahi. Hiche in ana gimnei val jeh in chun kum 10 val koima hi ana cheng tapon ahi. Chule 1994 lai a chun hiche in mun hi lhanmol ana hi dan ahi. Amaho jong explore abol masang uvin offering chu ana bol masa uvin ahi. Amaho jong offering abol lai tauvin akom u chu ahung pohkhut in ahile amaho jong akicha man uvin hinla lunglhadai louvin maban chu ajam uvin. Ahin in mai lama kal di chu ipi ti hiu tam kichatna khat anei uvin, in chung lama konin joh chun ahung kal uvin ahile mu dinga dei umlou kichat umtah thil hi ahin toh uvin ahi. Hilai a hin window a kon in hin luchang khat hi ahung dahdoh in ahin ve hen in ahile, amani jong kicha tah in ahung chomlha vangvei hen in ahi. Ajing lengin RC Fun TV team ho jong ahung thah hung kit uvin, offering athah bol kit uvin. Namu thei em, hilai a hin offering abol pet uvin hin insung lama window a kon in hin mi khat hin ahin ve uvin anung lut kit in ahi. Amaho jong insung chu ahung lut tauvin ahile, mu dinga dei umlou tah thil hi atoh tauvin ahi. Hilai a hin mi khat hi akisel dan in insung a hin aluchang hi adoh in ahi. Amapan jong amu phat tah in akija val in ana jam tauvin. Chomkhat jouvin amun chu aga nung vet uvin ahile, hilai a chun ima mu thei ding ana um kit tapon ahi. Hiche hoa kona hetdoh thei chu Cambodia in mun a hin achengte aum mong e ti chu photchet thei ahi. Aget channa a hin TikToker Ranmei in jana a in a thilsoh lamdang tah khat hi TikTok lama ana upload in ahi. Amasapen in kot lama hin mi li khat ache phei hi akimu thei in ahi. Hijouvin naosen lupna koma hin khut tabang ipi ham khat hin naosen hi akhoilo gut hi akimu thei in. Apa jong hin golgin khat hi ajah thei hile kilom in ahung kihei phei in ahile, hiche khut jong chu akinung lahdoh in amang tan ahi. Hiche video hi Rainman in jong TikTok lama ana upload in ahile, mi tampi lungdon le tijatnan ana lo dim in ahi. Ako channa hin Alexander kitipa hi a in a hi thil kit le kol kit jat chom chom hi ana lhung jin, thil le lo ho jong hi acham in achom in ana kitol mang in ana kisuthang deh jin ahi. Jan jong le hin Alex hi imu thei lou khop in aum jin, ama jong nikhat apotdoh kon in hin a room sunga chun camera fit in light a off in adalhan ahile, hitobang thil hi asoh in ahi. Алло? Да, сейчас приеду, ага. Давай, давай, давай. Alex jong in ahung lhun in camera footage chu aven ahile, aman jong light athah jeh in chun result chu kicheh asah lou jeh in chun aman jong akimu chet theina dingin camera chu athah fit kit in light chu avah den in adalha in apotdoh kit tan ahile, hitobang thil hi ana soh kit tan ahi. Alex jong in alhun in chun alungdong lheh jengin a camera kisan jong atung kile lama ana um jeh in chun aman jong selfie video avol in ahoulim le in ahile, thil lamdang tah khat hi ahin record kha in ahi. Смотрю, у нас сегодня рыбный день. Охереть вообще. Что там осталось? Слушай, ну вообще жесть. Ну, что могу сказать? Это был последний день, поэтому мы уже... Блядь! О. А, до усрачки. Это можно вообще. Ama jong ahoulim le in ahile, anung lama kona khun atahsa joulou keng ngen khat hi adingin, ama jong akinunghei vang uvin ahile, ana mang pai kit tan ahi. Hilai a kimu hi Alex insunga lang jing lhagao chu ahidem or ipi hidinga naginmo em? Asom channa hin eiho lunggel in mutheilou lhagao ahiloule thilha hi janthip le munthip a bou um dingin igel uvin ahi. Henge, ken jong ahitin chun kagel e. Ahin 2011 kum in chun California a Heavy Music Festival aman kum uvin chun mipi japi lah a chun thilsoh lamdang tah khat hi ana soh in ahi. Hilai a hin pasal thao khat hi ahung lhai phen ahile, ipi ham kihelou khat in ahin nungsotpi bangin khun ahung nunglen jengin. Alhuh dan jong hi iven ahile, alhu maimai ahi ahile, hitia hi nunglen liuva lhu lou ding ahi. Aloipan jong aga kaithou ahile, ahung kisonpi bangin anunglen lhuh kit in ahi. Nangin hiche thilsoh hi ipi jeh hia, ipi iti hinte natim? Ole, alah ba hi lhagao phalou lha ahidem? Chule loite ho, tunia dingin hin hichan in akichai tai, seihil seival ama hile ana kingai thim u hitin. Chule abula pat ajo chan hin ve ho jouse chunga seijou lou kipa thu kahin phong e. Chujongle ngailutna neitah a like, subscribe, share neina bolpeh ding uvin kahin teme. Video thah le ana kimu kit tau hite.